Ganda pala na ano, lugar ng Ingog. So, masyal pala ako dyan. Yung part na yan. Pwede rin kita gabi, hapon ta, diha ta matulog. Basta pag ano guys, malamig dyan. Kasi kahit na tanghali, malamig. Kaya nagmumotor ako dyan. Ano lang, strolling lang. Proud to be Bisaya guys. So, sa mga taga-Ingog, maraming salamat. Please subscribe and share. Just follow. Thank you for next video again.